Macam mana rasa lontongnyo, Ustaz? Alhamdulillah, nikmat, Pak. Alhamdulillah, kita, ya, Insya Allah. Kita memang itu yang penting, kalau konsumen itu merasa puas kan, kita pun senang kan, enak dan puas kan, ya. Nikmat. Enak, Bang. Enak roti, Bang, tu. Alhamdulillah. Ya. Goreng deh, Bang, tu. Hah? Lamak. Ari paneh dunsanak, paso lakek kacamato awak mangaleh di tapi jalan, Jalan Inpres Pakanbaru. Alhamdulillah, rasaki lai dapek sakiro-kiro jo bali. Kini ko ari lah jam 12, lah mulai sepi palanggan. Kito tunggu sajam lai, sambia manunggu-nunggu palanggan tibo, bahiburan awak sabanta. Marilah dunsanak, singgah ka tampek kami makan lontong, sarapan pagi, lotek ado juo. Minuman kopi, teh, teh talua. Iyo. Iko talua awak tingga duo lai ah. Bahiburan awak dulu yo. Sekian dari ambo, sanak Acin Sikumbang. Jan lupo doh sanak, singgah ka tampek kami di Pakanbaru, makan lontong di Jalan Inpres. Baolah sanak familinyo, yo. Dek ari lah jam 12 labiah pulo, kami baansua-ansua, basimpan, manutuik barang dek iyo, sanak. Assalamualaikum. Tambah manggoreng bakwan. Ya, lah, tu lah. Ya, bakwan tu lah, lah.